Makoti, wona ngoba sibancinci kakhulu wawusinika isebe elivela kwityholo. Kuthiwa yintoni laa nto betyiwa ngabantwana bo? Isiphingo. Isiphingo. Khona nenye ke ngoku ingathi bayi-orange umbala wayo. Mqokolo. Ewe. Nimke phaa endlini kuMiss Peter nize kum niphethe iiplastiki zenu zamanamkeni. Fike mna ndininike umphokoqo nibeke ezaa plastiki niphokoqo siphinde sethatha imisila kubasithemba nojela misila soje imisila amatakane. Amatakane nxa kunqonyula amatakane. Ke ngoku enye into bendifuna ukubuza amakhulu, abantwana batya umphokoqo kukha umntu omnye ngexesha, umntu unecephe lakhe. Umntu unecephe lakhe. Hayi, abantwana bahlele etafileni. bahlele etafileni. Zange sibe